Tegalan. Tu udean hari Sabtu 2 Desember 2020 di TPU Pondok Kelapa. Tuhat tama mengalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si taononi. Pelea dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bahen sangap di gorna songonima titing di huriata minggu sadarion.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita damang dainang, selamat adpen madihita saluhutna. Damang dainang datung solas rohatta di bagasa tikion, bongot mahita 2 tahun nai baru di parhuriaon ni huriatta. Jala oma guarna minggu adpen, molo marpungu hita di son, maratpen, holan mamereng, pohon Natal tahun, tabereng muse hampir 90% baju ni punganina kami warna ungu. Ya, kita sudah masuk kepada adpen, tanda sukacita. Datung solas rohamu dang di gora, dang di jauhon, dang di jaha guarta na di hari minggui. Ape ise mahamu sasitong na ay hubereng di son rata-rata nang masakui sahih na bedo. Rata-rata ini adalah di atas daripada umur 65 tahun ke atas. Jadi tasalam madongata na di habirang di jolo di siamun tadok ma selamat adpen songota dalas ni rohatta. Iya. Dung marsi jalangan tabba hubereng baga na doho tabba posona nakin say hoho pohong alay nuaeng dung di jalang akan adi siamun habirang na nung ngapas behu bereng baju ni nakami son dohot nuansa ungu dohot lilin naung mangulu di jolo nung asay biate. Oke. Amang inang na huaholongi di bagasa Yesus Kristus hatani debata adalah tamar saur di minggu adpen na parjolo imasian Markus 10 tolu ayat 24 sahatu 37 ujaha madihita. Alai dia ka arii dung salpu hapor suhon odeng makolo mamataniari jala dang marsinod dang bebulani mardabua ma'aka bitang sial langiti jala humutal ma'aka hagogoon ni parlangitan. Jadi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhitehon obun matat hagogo odohot hasangapon godang. Laus disima suruanna akka pardi surgo papunguhon akka napinilit nai sia desa nawalui sia suhini tano sahat rodi suhini langit. Alai sian hau arai ma guruhon hamu tudosanna. Ia dung martunasi pusuna jala rukar bulungna boto omuna ma nang jonok par taonan las. Suang le songoni jupa di idahamu masa aka odeng boto omuna ma nang jonok ha sosonggopna. Situtudo hatakot tuhamu naso tupa salpu bangsoon sojolo songgop sasudenai. Salpu pesogot langit doho tanoon anggo akka hataki dangna olo salpu. Alai anggo arina dohot sadi harina dang adong na ubotosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anak ipe daholan amai. Tagamma hamu dungo mahamu aidang di boto hamu manang sadihari tikinai upamana songon halak na marhutasada na manadikko jabuna disagiho do huaso tu akana posona tuganu si ulaun nabe jala si jaga pitui didokon marjaga atong
dungo mahamu. Aidang di botohamu manang sadi hari ro Tuan napuna bagasi. Manang di bot niari, manang dinatonga borngin, manang dinamartahuak manuk, manang ditorang niari. Sotung jupangsa hamu modom, dinaro ibana topu. Aitu saluhutna hamudo hatakon, dungo mahamu disido sahatna. Damang dainang tarlumobi di minggu Advent na parjoloon, asatakas hita mangalapati Advent nangpe dinamarapet kita nunga marnatal hami na budari sada marga. Ape sa sitong na di kalender gerejawi mulai jam 6 na tuari Advent, dan mulai Advent yang pertama hingga hari ini seperti teman-teman kita yang merayakan Sabat seperti itu. Jadi asatakas kita mengatusi Advent molodidok Advent manang berasal daripada Adventus, itu ada 4 minggu, 4 mingguna jala tarida manon ganup minggu sai di pangolu do lilin sada. Molo masuk mahita tu Advent na pajolo ima songon harapan, manang pengharapan akan penantian Yesus Kristus. Kalau dikatakan penantian Tuhan Yesus Kristus, bukan saja tertuju dan holan penantian Tuhan Yesus Kristus di pesta Natal, alai tongdo namai mahita namar pakirimo kita di haroroni Kristus napa dua halihon dohot naparpudi sahali imanalaho mangalap kita jolma tu surgo hasonangani. Amin. Ya songon nanenget dia lusihamu nama biar dohamu seharusnya tidak. Yang kedua, iman. Advent kedua berbicara tentang iman, mempersiapkan. Kalau berbicara tentang Advent kedua yaitu mempersiapkan jalan bagi kedatangan Tuhan Yesus ke dunia ini. Kalau kita berbicara tentang Advent kedua, ini sudah fokusnya tentang kehadiran haroroni debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus napa dua halihon. Aha manauriko sianaurikot moloro Tuhan Yesus tu portibion nang tu bagasa roham ima hapor siomuma napa rade napa toluhon. Advent yang ketiga adalah sukacita. Sukacita tentang kelahiran daripada Tuhan Yesus Kristus. Dan yang keempat, atau kita katakan ini adalah kasih. Dan ini seperti menjadi tema Natal tahun 2023, yaitu kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, damai sejahtera di bumi. Kiraima topik ni Advent, mulai Advent na parjolo sahatu Advent na taupaton. Damang dainang molo taberna kijami taon turpuk di bagasa tikyon ima taringo tu alus ni Yesus. Alus ni Yesus terhadap reaksi manang parnidaan ya kasisean taringo tu habalgaon huaso ni jolma na manopa na adong di portibion. Totu sahali boido hita merasa terkagum-kagum mangida akapanopaun ni jolma di hasianganon. Secara khusus tadok majona di huriaton, di gereja tahun natuari nunga sipul hita marapot huria jala dirapot i sai anggiat ma saut tangyang ta saluhut na amang inang di tahun 2024 pajongjongot ma gerahano mensen, yaitu tempat kita di mana kita bisa berdoa, bisa kita menjadi sharing. Tempat itu yang kita doakan mungkin jika Tuhan berkehendak saut mai. Totu sahali dang holan gedung gerahano mensen naboi sipata mabai rohata tercengang-cengang. Nakiatu Arab tu Dubai gedung ahad teh nama caiti bos ahli. Burj Khalifa pakai ada pehita tu sia teh. Sebagian nung ngarate.
Kalau kita melihat bangunan-bangunan yang begitu tinggi pencakar langit dan batu-batu yang dijadikan, yang diukir manusia begitu menyerupai. Di si BAB yang ngasai tahe, adong na baru mula si BAB ya, belum, dang sai dah BAB. Jala mangulu mahita, jala malu dung ngasai balau mahita tu si. Karena kehebatan daripada manusia, para murid-murid Tuhan Yesus berkata, memuji keagungan bangunan itu. Luar biasa sekali bangunan itu didirikan, sehingga dia berkata, memuji orang-orang yang membangun itu. Di bagas rohana, betapa luar biasana, songoni jagona mahape jolma, manopa akka batu, dohot akka bangunan-bangunan na adong di son di Yerusalem. Jala dia lusi Yesus ma, taringot tu suku-suku ni, marujung do saluhutna. Dan itu pun akan berakhir. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Jala odo soso tu hita di minggu Advent na parjoloon molo diajar hode bata tu hita taringot tu haujung ni portibion molo tabereng di bagasa turpukon adong piga-piga di paboahon taringot tu alam, yaitu dung salpu hapor suhon odeng makolo ma mataniari dang marsinodang be bulani mardabua ma akabitang sial langit jala humutal aka hagogoon parlangiton gobaran haujungan ni portibion. Ini adalah gambaran daripada ujung daripada dunia ini. Alai molo husuku kamu amang inang nunga adong tabereng tada taringot tu haroroni debata di hasianganon atau partikian waingon nunga adong tahe sona ragu hamu mangalusi. Harus kita katakan sudah datang. Marukil don waeng akadongatan na disi hotang ade. Disi hotang ima banjir bandang. Dakola disi hotang di dia domu seserenai. Di Bakara tongdo terjadi banjir bandang. Molado kita mamereng di tas scroll di YouTube, manang di TikTok, manang Instagram, betapa luar biasa sekali batu-batuan itu turun dari gunung, makukupi aka bagas ni jolma, dan kejadian ini adalah pada waktu malam, hira-hira jam sia 20 atau kita katakan ketika orang hendak mau tidur, nalau mudum nama jolmai ro banjir bandang. Bohido dohonota ini adalah tanda-tanda daripada kedatangan Tuhan. Jala tada na jonok di bagasa parnguluata unang tadokon tada haroni Tuhani iko masa lalo ikon humutal akal langit iko jolo turu jolo bitang tutoruon asa tadokon nunga jonok arini Tuhani nunga jonok pajonu Tuhani alai ingotamu ma amang inang sadarion ditikion nang martaba umurmu sadari martaba umurmu 1 tahun di pasaha di bata Tuhamu sasitongna nunga tada haroroni Tuhani di bagasan parnguluata. Jadi ketika kita masuk kepada minggu Advent ini, jalaboi hita di somar minggu di bagasa tikion, ini juga adalah tanda-tanda kehadiran Tuhan. Marhosa hita, mau lihat Tuhan, marhosa hita, boi hita tolhas du minggu Advenon ni. Ini adalah tanda-tanda kehadiran Tuhan. Bahkan tabereng ma, si patah muladong gempa, atau kita katakan situasi gawat, gempa atau situasi gawat tentang suatu keadaan negara, boido didokon siaga 1, siaga 2, sampai siaga 3, tetapi bisa saja ini tidak sampai siaga 1, siaga 3, alai pitor songonima masa akana masa tuhita jolma. Alani molo di gobarho di bagasa tikion taringot tahu tu haroroni Tuhani
ahama amang inang na lahos yulahonota molo nunga digobarhon bahwa bumi ini juga, bahwa bangunan ini juga, bahwa semua yang kita miliki ini akan hancur dan akan kita tinggalkan dalam kehidupan yang panah ini. Jadi amang inang nahwa holongi di bagasa Yesus Kristus odotong hata apul-apul hata nagabe margogoyhon akana porsea jala hata nama misang akana jukat marroha. Firman Tuhan ini berkata kepada setiap orang yang congkak, yang tinggi hatinya, dan juga kepada orang-orang tuhalak akana bujur marroha akana serep rohana maradopo debata. Ternyata hapogosonipe hahacitanipe marujung dosude, amen. Nah hasit napait di bagasan ngulum ipe marujung do dangadong nahot di tanoon. Jala dipahingot tita molo adong jolma nasaidao torus si majujung nom mardalan molo mardalan ni mana kasain na torus adong dasoni mardalan amang inang sai dak adi bereng tutoru satabi omma gambaran orang yang sombong. Molodok soni alai memang adong do jolma ala aci rukung na bahwa atas madi bereng alai nang jolma soni dah. Maaf kepada orang-orang yang sombong menurut takaran Tuhan. Kesombongan itu pun keangkuhan menurut takaran dunia, bahkan hajahatan ni jolmaipe ikosal pudo sude dangadong nahot di tanoon manang ahape. Jadi amang inang nahwa holongi di bagasa Yesus Kristus tarlumobi di son diakana tua-tua molo diaka suduk nau poso mungkin dang pola lomorohana jamiton. Karena aku masih muda amang. Kok bicara tentang kematian sih? Karena aku masih muda amang. Pacaran belum, nikah belum, boro-boro punya anak aja belum. Alai dihita. Dihamu akana tua-tuaku. Adong dape dison nama umur ono 15 tahun nama mikir hon investasi. Adong dope. Alai amang inang udok mah orui hamu mah. Adong sahala situa kenalaku. Didok matuau situa nunga lewat pensiun. Jala oma tonana tua. Amang padita nunga pensiun tokin nayau. Au ono 5 tahun pangidua kutuhani holani dok mah. Tabu au mangan, tabu au modom, boy au maradat, boy au marminggu nunga cukup be. Olo dohamu songoni hanya bisa ke adat, enak makan, enak tidur, bisa ke gereja sudah cukup. Seharusnya nunga boru benyan beban yakana tua-tua. Ala nunga jonok tikina. Mau liate ma molo adong umur ta ano sahat usia 10 tahun. Alai bilang-bilangi hamuma amang inang. Sotung ala niya kasih pikiran. Akayanakon ala niya kasahi nadong di pamatang ton. Dang boy hita mardame. Sahat tunalahotos sotas tahosata. Dang olo hita mate. Tidak mau meninggalkan dunia ini. Dang majo Tuhan. Belum Tuhan. Masih banyak yang harus kupikirkan di dunia ini. Jadi molo hita halak batak, tokka doate, mangarade ingana taringo Tuhan matiata. Molo di halak batak, molo dong halak batak di huta, adong mahya opukku, mangulu dape imana, alai nunga di parade kuburan na di huta, sotung di soluk anon ni kuburanon, molo di huta patang doyate. Tokkain nado molo paradehon kuburan di nasotikina alai di hita di Jakarta bah suatu kehabisan Diego bah suatu naik kargana abo ini cicil nuaingon nih apalagi cik mehong heado di bigihamu di bagadis-gadis sahai San Diego bah ni cicil manuaing katanya. Bagi kita mungkin persiapan kita mungkin molo di suku debata hita aha manang taparade boy do si patah hita paradehon taringo tu hamateata asa boy di pos anoniana kon
Asaboy ano di pos artakon. Asaboy anon unang marbadai akasudu nau poson molonung ngabor hatau siat tano hasyanganon. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Hatani dibata di bagasa tikyon asa dungo nalaho manomu-nomu dang namarlapatan mangarade taringot persiapan secara fisik atau secara dunia ini. Alai paradehamuma rohamuna. Jadi akan tua-tua godang donunga lagu kesukaanna alani hasid ni si taunanna. Dia sudah berubah lagunya. Dari lagunya dulu, dari lagunya tentang keduniaan alai molonunga matuai mana bang bebah nunga hasid didok maedena nunga loja au o Tuhan. Najolo tiki poso marolopolop todiki alai dung nuaing dang bebah nunga loja au o Tuhan. Manang soi di dogma di surgo hasonangani inama amang padita edde hasoloani rohaku dang be marulopolop todiki ay nunga lam reung holi-holiku nunga lam sak-sak uban di simajujukku jalanunga marputihan akka ipon di pamangaku. Holani nama pangidoakku tu debata asa di para di debata tuau inganan na sumurunge. Amang inang nawaholongi di bagasa Yesus Kristus. Molo suku kamu. Molo didok debata dung haruar hanok kamu siap pituan mate mahamu. Manang molo dung mula kamu anom marminggu saming sadarion dung 10 sadarion masuk tu hari Senin mate mahamu ahma ulahommu adong mau namula tuhuta manopot inang nama nang amungna adorang somate au bahu haul jodainang pangitubu damang parsinuan adorang somate au bamardame maau dohot anak kokku nasai launon nama daudau nasida. Molo nalau mate nama au hujau nama padita asa marulau nabadia au. Molo nalau mate nama au siak kasianganonni sadarion hu pasoma namar dosai namar gabusi. Dang behula o dosa. Boido tadok songoni. Alai dang taboto adiga kita. Tapi kita tidak tahu kapan kita meninggal. Molo didok sasitong na Bapak Gereja Agustinus berkata, kenapa sebenarnya kedatangan Tuhan itu dang dipaboa. Sasitong na sada do alusna asa sude jolma mangarade molo dipaboa taringot tua kahamateanna torus ma ibana annonni mangarade. Alai ketika Agustinus berkata, tidak diberitahukan kedatangan Tuhan supaya setiap hari menjadi hari persiapan untuk kedatangan Tuhan. Kalau dikasih tahu hari kematian kita, tentu sekali dohonotama molotak kasjol maadikan hamatianna bahwa masa muda hura-hura, masa tua masuk ke gereja dan sudah meninggal masuk surga. Dan kita percaya ketika kita bertobat, kita beriman kepada Tuhan, kita akan masuk surga. Alai ala sotakas dota boto adiga tikina. Ganu pari, ganu tiki, taparade marohata. Tasulikiti mamuse, dia dona humurang dia kapakataion, dia dona humurang dia kapabahenan asa moloro Tuhanima jauhita dang hasurahan parnguluakta. Amang inang dua tokoh gereja Martin Luther madokon molomate au sadarion ikon suanokudo apel
kalau Tuhan memanggil saya hari ini, saya akan menanam apel. Dan Bapak Gereja juga Fransiskus dari Asisi mengatakan, ketika aku meninggal hari ini, aku akan tetap menanam pohon-pohonan. Aku akan tetap melakukan apa yang tugasku di dunia ini. Amang inang nahuhaolongi di bagasa Yesus Kristus. Boido siala patanon dang sai ikon taboto hitamate baru tadoko paubaho dirita alai nuaengon. Dalam kehidupan kita, ketika Tuhan memberikan kepada kita kesempatan waktu berada di gereja ini, mangolu marianakon maramata ikot taulahodo akaulaon nah hinalomohon ni debata dang alataboto manang adiga kita mate atau bahkan marsogo sahalipe dang sai ikot dohonota marulau nabadia martangiang manopoti dosa memang rikot doi alai kita menjadi berguna, kita menjadi orang-orang berguna kepada orang-orang di sekitar kita ketika kita berada di dunia ini. Amang inang nawaholongi di bagasa Yesus Kristus. Jadi molotabereng do tutu di pesta Advent on dohot nalaho di pesta Natalon jala molo didok hatani di bata di bagasan Minggu Sadarion ima dungo manomunomu ni haroni Tuhani tang namar lapatan songon na tua-tua nama jaga yanakon na tiki demam. Teado tahe hamu songoni kita sebagai orang tua kan ketika anak kita demam per 5 menit moho dape sudah turun demamnya. Ni jama tokin naik moho dope nunga moho, bukan seperti itu. Tetapi ketika kita dikatakan dungo lahomanomu nomu haroni Tuhani, lebih kepada paubahon diri, paubahon akapakatayon parange tarlumodwi dihamu akan atua-tuaku asa moloro Tuhani majou hita tabege pajoana ta alusi nungarade au Tuhan disodo au anakom dan kita menjadi masuk ke arak-arakan bersama dengan Tuhan. Memang tolu minggu padodot mulai minggu adorang so adpen ujung tau par huriaun dohot adpen hapar joloon ima jamita taringot tu haroroni Tuhani mengingatkan kita bahwa Tuhan itu akan hadir, Tuhan itu akan datang dalam kehidupan kita. Bersiaplah dengan imanmu, dengan perbuatanmu, dengan kasihmu, dengan cintamu. Tuahama hita marnatal, tuahama rodo debata majou hita, molo didapoti hita, dang ias dape parangeta. Tuahama hita anon di 24-25 tadoko tu hita malam kudus sunyi senyap alai sia jabu hita marbadai dape saha tu garijon. Karena dong dosoni amang inang alani holah saotik, holan alani saotik, alani marbaju, alani markami solinaton, di klekson amatoma mobil tit holah songoni. Apa sih? Tang boy bay mau satoki pe, holan alani marbaju do satokin, boy doan nonni mangorui lasni rohata di Natalon. Alani i pahias masude. Tidak ada betul-betul, tidak ada dendam, tidak ada kebencian. Dan kita plong mengatakan malam kudus sunyi senyap nanti ketika kita merayakan Natal. Tidak ada yang kita tutup-tutupi kepada Tuhan. Amin. Martangiang mahita. Jehovah di bata amanami di baga.
maredehita tabasahat ma peliata. Ijang odo haroroani saluhu silehol-lehon nadenggan doho na saulibasa mauliutus upasahat hami masyan nanilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite
Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami rodi saleleng-lelengna, mauliate rohanami tuho, ala diramoti ho hami di bagasan taun parhuriaon, naung salpui, asini rohamdo na pasahat hon hami, tu bagasan taun na imbaruon, uida hami di bagasan na satauni, denggan ni basam, uas doho mangalehon barita nauli tiuhami, asa mardami, jala marhasonangar rohanami, kita bayhodo bilangan ni akana porsea, akana burju manguloi hatam, di pargogoy hodo akana porsea, doho naposom, akana mamaritahon habal gaumu, di tonga-tonga ni huriam, tung naso habilanga dosude, tenggan ni basam nasa tauni, siap minggu tu minggu, siap bulat tu bulan, sahat rodi sadarion, ibaheni, upuji hami magoarmu, jala hupasangah hami maho, sai gom-gomi, jala pasu-pasu ma, nang huriam, tabai maganup ari, torop ni akana porsea, namar holong ni roha diho, sai pararat ma harajommu, di tano batak on, doho di sandok pulo, sai ramoti huriam, asa unang saut, tahini parjahat, na mangabati, hararat harajomu, sai unang loas huriami, disusai, di gaori manang dileai, ramoti ma akana pinilitmu, pai masahat tuhangoluan, sai ramoti masudena posom, nama maritahon barita nauli, sai jou ma akasi pelebegu, dohot parugamo na asing, asa dohot nasida, pasangapon koarmu, sai ramoti, jala parbadiai mahuriam, sahat rodi haroro ni Tuhan Yesus Kristus, alea manami nadi banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham, di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosanami, songon panesanami, idosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami toki hotu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhoma damena tu todim. Amin, amin, damang dainang nahina holongan nama dohoti parmingguon pukul onom na di gareja dohot na di Jabu, amin amarhobas padita situa pemusik multimedia pasahaton. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Oras